Kardom, Karbi Anglong, Karbi Kurusar do-an. Neli Karbi Kurusar Chingrum Amei, amei pu. Lasi dak non ilitum Autonomous Council mate ilitum kachinghon neng Karbi Anglong a CEM sir Tuliram Ronghang, alangli kemathapon la-an akimi kedamtang an lason theklongle la. Lasi nelitum ta Karbi Kurusar Amei pen ta 2018 pu abang lo. Hadak pen itum ta sengdunlo lapensi Arnam aphan ta songsar ichup Hemphu Mukrang Pirasinja Arnam pharo aphan ta kaita choningri pon. Netum aphan nangpangrum tha. Damjam dojamlo pu choningri pon pen ateng non abang chekok thorlo. Lasi kadokave Karbi Anglong, Karbi Kurusar do-an, ilitum Arnam aphan choningri lonang. Arnam aphan ilitum chekobir lonang. Kedamtang ko-an ilitum kesung keboi district longlok pen sita non an ilitum longri kangthim aphan ta ilitum kachesong ningkan 10 ta kepar kipo. Lasi ilitum non apor nangkele abangke ilitum chingrum lonang, cheto lonang. Lasi non ilitum kacheto nangji apor nangkele. Lasi non kevangji Jangmipo 18 labang ahokpet lo don atum chingvai pathir klonglo kachetong nangji apor. Kedamtang aningkan ta ilitum chetongtanglo, non pen ke ingdeng hini lo. La ingdeng hini along kachetongpetji aphansi kadokave Karbi, karkli kaphejro a-Karbi an, mate aron barim, kerim bom, kerim Karbi an kevangpetji aphansi neli Karbi Kurusar Chingrum Amei, amei pho ahin pen choningri. Lasi nanglitum kevangji aphan, kevangpetji aphan, nanglitum chesik chedang ra kevangpetji aphan neli kadokave aphan ta nanglitum aphan choningri le thot na. Lasi piningve ladak ilitum mei kedoji adim along pensi neli nanglitum aphan lamthe nangjai-iklo, lasi nanglitum kevangpetji aphan choningri padik krimlo lapen choningri thulo. Tarik 18 mate Jangmipo 18 lake ahok ahak lo don atum. Lasi gari motor kadokave ta Team Karbi Anglong ahin pen thik-iklo, nanglitum kevangpetji aphan, ilitum aron barim kachetongpetji aphan ilitum non chepaklang nangpo lapen pen kadokave kurusar atum an, rong asar atum an bongchim chevannon, hor kangtang thai nangpo lapen amar thu chevannon, lang kangthir ke ladak dolo. Lasi kadokave ta pachini. I motor kadokave ta Team Karbi Anglong ahin pen thik-iklo, nanglitum kevangpetji aphan, ilitum aron barim kachetongpetji aphan ilitum non chepaklang nangpo lapen chingrum nangpo. Kardom.